अच्छा, सुनो, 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 एक मिनट, मेरे बात। जगह कहाँ, एएमसी में कहाँ जगह होगा? Jaga riyakho, नहीं दिया अभी तक। मेयर लोगকে দেখা করবো বলছে, সিএম লোগকে দেখা করবো বলছে। ठीक है, you go to mayor. नहीं, ठीक है, नहीं, नहीं, नहीं। Mar, mar, jagala. Todi klai. Lot of the vegetable, there was a lot of problem that day. So from the TTAADC, हमने सब लोगों को यहाँ में 10-10 हजार रुपये दिया है individually. And if AMC wants to remove them, what is the option? People need a place to have a market. तो मार्केट आप बना के दीजिए। अगर नहीं दे सकते हैं तो हम लोग, मैं अपने पैसे से, हम लोग अपना, मैं अपना पैसा लगाकर मार्केट बना दूंगा। लेकिन आप गरीब को ही मारते हो। You only target the poor, you only target the weak. Why don't you target all those people who have done illegal construction in Maharaja's land? यहाँ में आधा लोग तो मेरे ही जमीन में इलीगली ऑक्यूपाई करके हैं। उनको तो आप हटा नहीं सकते क्योंकि वो आपका दोस्त है। और जो लोग गरीब हैं, जो लोग गांव से आते हैं सब्जी बेचने के लिए, आप उनको टारगेट करते हो। तो ये तो इनका, ये तो नहीं चलेगा ना, ये तो नहीं चलेगा। जब तक मैं हूँ, नहीं चलेगा। Kha gwnang, maya gwnang Bubagra Nandannagaro Tiprasa mwkhwtwng thakwtwng phalnairok rwkhlaijakmani mwkhwtwng thakwtwng sahorjakmani amono thangwi naikha tei thangwi naimani borok bwsak baithang a mwkhwtwng thakwtwng khitarjaknairokno kwrwi Tiprasarokni yago 10,000 khaiwi rangni cheque bo yapharkha. Tei bo media rok bai kok swngjak phuru bo kok narwkha je AMC o kwrwi bigra mwkhwtwng thakwtwng phalnairokno oroni rwkhlai mano, kintu rajani ha-o je illegal bhabe khe kobja khai tongnai amono khe rwkhlai maya hinwi Bubagra kok narwgwi bo saka. Tei norok bo khwnai mankha na o mangpili video ni screen o. Tei Bubagra ni mwtwi hai yapri semano norok tamo sanani muchung, nono uansukwi nono muchungtwi kisa comment khai sadi. लेकिन नहीं चलेगा।